sementara tadi dan juga pengacara Majelis Kekal kita, YB Asapal, YB Dumi, ketua wanita kita yang baru, beri tepukan kepada Nur Faiza Chua, Iron Lady kita. Pejuang-pejuang lama, pejuang-pejuang awal, muka-muka yang saya cukup kenal, Sim ada di sini, Pakcik Hindustan ada di sini, dan ramailah di sini yang saya mungkin tidak dapat sebut satu persatu, tapi all familiar faces yang saya kenal sewaktu mula kita mengangkat nama perjuangan warisan. Thank you very much. Terima kasih banyak-banyak kerana tuan-tuan masih berada di sini. Dan hari ini saya hadir ke sini dalam siri jelajah penerangan saya, sebab tuan-tuan pun maklum saya dilantik menjadi ketua penerangan pada ketika pilihan raya. Masa itu saya maklumkan dengan presiden, kalau boleh janganlah tukar, janganlah lantik musim pilihan raya. Sebab saya tidak dapat berpusing pada ketika saya pula sudah diumumkan jadi calon di Sepanggar masa itu. Saya beritahu kekalkan saja, tidak apalah kalaupun kita mau buat rombakan ataupun perubahan, kita buat selepas pilihan raya. Nah, tapi tetap juga diumumkan, dan masa itu kita wujudkan task force sementara untuk YB Asapal dan juga YB Dumi untuk membantu kita pada ketika pilihan raya itu, untuk kalau boleh ada tentang risalah-risalah yang perlu disebarkan, kita minta task force ini yang handle. Nah, jadi dipendekkan cerita, pilihan raya pun sudah selesai, keputusan pun saya kalah. Tapi jangan, tuan-tuan, soal kalah dan menang ini kadang-kadang dalam berjuang ini, kadang-kadang kemenangan itu bukanlah sesuatu perkara yang penting. Walaupun dia penting, tapi bukan penting dalam konteks kalau kita berpikiran positif lah. Kadang-kadang saya berpikir, yalah, mungkin rakan-rakan pun semua tahu apa yang saya buat di Sepanggar, bukanlah juga kita mau angkat bakul, masuk bakul angkat sendiri, tidak. Tapi hatta orang-orang Sepanggar pun terkejut bila berita kita kalah. Malah saya pergi Kuala Lumpur, ramai kawan-kawan di sana yang hairan. Macam YB Datuk Mahfuz datang ke rumah saya, kalau saya boleh kongsi cerita ini. Dia datang ke rumah itu just sekadar, yalah, mau lawat kawan. Tapi di antara yang dia sebut dengan saya, Datuk, dia bilangnya paling saya hairan, dia bilangnya, kalau saya kalah ini mungkin saya paham lagi lah, because saya tidak macam Datuk Aziz pergi tampal jalan tengah malam antar air dan sebagainya. Macam saya paham saya kalah, tapi Datuk Aziz sendiri dia bilangnya, saya hairan macam mana boleh kalah. Hatta orang Sepanggar sendiri hairan. Jadi tuan-tuan, sebab itu saya kongsi cerita ini. Mungkin ramai yang cakap, yalah sakit bak kalah ini. Betul, saya tidak mau nafikan. Sebab itu saya takut kalah. Dalam sejarah saya daripada zaman saya sekolah, sampailah saya melibatkan diri dalam politik, the first time, inilah pertama kali saya merasa kalah. Dulu saya bertanding dalam peringkat persatuan di sekolah, menang saja juga saya YB. Sampai saya pergi Amerika dulu, bertanding persatuan pelajar Malaysia, tidak pernah kalah, menang. Sampailah saya tanding dalam pemuda UMNO, menang, tidak pernah kalah. First time saya kalah Piadu ke-15 yang lepas. Jadi saya pikir, saya tanya diri saya, beberapa bulan saya healing, orang bilang sakitnya itu di sini kalah. Betul, kalah ini sakit. Saya mau bagi tahu dengan kawan-kawan, kalah ini sakit. Beberapa bulan saya duduk di Kuala Lumpur, saya duduk diam, saya healing. In fact, saya bercakap dengan anak saya pun minima, dengan istri saya pun minima. Saya banyak berkurung dalam bilik, saya tengok Netflix saya tengok. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan semua, bila saya berfikir positif, syukur alhamdulillah, mungkin Allah Subhanahu wa taala turunkanlah saya, dan saya berpikir positif. Mesti ada sebab. Apa sebab kita kalah? Karena mungkin ada pengajaran di sebalik apa yang Tuhan turunkan kepada kita, yang mungkin kita tidak sedar. Pada ketika warisan ini ada dalam gelombang, kita dipukul dengan ombak yang kuat. Malah ada yang mengatakan kita sudah mau tenggelam, mau karam. Tuan-tuan, kalau bekas saya menang, saya mungkin tidak dapat pusing sabar lagi. Ingat kamu dulu, macam siapa YB Asapal cakap, sebelum saya YB
pusing Sabah. Saya jadi ahli parlimen, saya jam di Sepanggar. Jadi apa positifnya di sana? Insya Allah kekalahan ini akan membakar semangat saya. Saya akan pusing Sabah. Kita mulakan sekali lagi perjuangan ini. Jangan pernah takut. It's not about how we fall, but how we will rise again in the future. Nah, ini yang menaikkan semangat saya, balik. Sebab itu saya yakin, saya letakkan dalam jiwa saya. Tuan-tuan, kalau soal pengkhianatan ini, jangan bimbang. Sejarah Islam dan hatta dalam banyak-banyak agama sekalipun menghadapi pengkhianatan ini sentiasa berlaku. Zaman Rasulullah berjuang. Rasulullah kalah dalam perang Uhud. Golongan munafik lari meninggalkan perjuangan hingga kan Rasulullah kalah dalam peperangan tersebut. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patah semangat? Kapalnya karam? Tidak. Apa yang dilakukan oleh para sahabat? Bangkit. Masa itu golongan munafik, tuan-tuan, lari meninggalkan perjuangan. Nampak harta, bagi-bagi harta. Nah, inilah yang berlaku hari ini. Mangkat Rasulullah, Abu Bakar As-Siddiq menggantikan. Tidak lari daripada pengkhianatan, difitnah, dibunuh. Selepas Abu Bakar As-Siddiq, siapa lagi selepas itu khalifah? Juga menghadapi pengkhianatan. Tuan-tuan, sejarah pengkhianatan dalam Islam ini ada sehingga ke hari ini. Dalam agama Islam, dalam agama Kristen. Bagaimana Nabi Isa dijual kepada pemerintah Rom? Bagaimana Nabi Isa dahulu apabila menyebarkan agama Kristen? Pemerintah Rom rasa tercabar. Ada seorang manusia namanya Judas dalam agama Kristen itu disebut menjual Nabi Isa kepada pemerintah Rom sehingga kan Nabi Isa mati disalib. Ini dalam sejarah agama ada. Jadi apa kita heran apabila ada pengkhianatan dalam perjuangan warisan? Siapa kita? Hanyalah umat yang kerdil ditubuhkan, diwujudkan dalam muka bumi ini untuk mengangkat benda yang hak, mempertahankan yang benar. Jadi tuan-tuan, rakan-rakan pejuang, jangan sedih bila ada YB kita yang melompat. Kita doakan dia. Saya tahu ini live, saya harap dia nampak. Saya doakan dia. Semoga dia diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doakan yang baik-baik kepada mereka. Dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya harap Datuk Ajiji nampak video ini. Calonkanlah dia semula di Kunang. Apa jadi sama Datuk Muhammadin selepas melompat? Tidak dicalonkan pun. Parlimen kita sudah ambil balik. InsyaAllah Kunang kita akan tawan semula. Kalau ingin tawan, tuan-tuan, kamu di Datuk ini ada insentif yang bagus. Saya kalau berjuang ini kan syoknya ini kalau ada benda yang kita di hadapan kalau kita mau buktikan. Nah, ada orang-orang begini nih bagus. Pilihan raya akan datang, insyaAllah paling lama 2 tahun, jangan kamu bimbang. Dan saya punya ramalan tidak sampai 1 tahun. Ada orang cakap saya jumpa belalang, tidak apalah. Saya akan sebut dan tidak dalam ucapan saya ini. Tidak lama, pejam celik, insyaAllah kita akan sampai juga. Dan saya doakan semoga dia calonkan. Termasuk Datuk Muhammadin Katapi. Parlimennya sudah hilang. Tidak ada parti mau calonkan dia. Nah, kita mintalah untuk Yazlina dan juga rakan-rakannya yang lain dicalonkan semula. Dan kita berdoa, beri mereka kesehatan. Supaya insya Allah dalam pilihan raya akan datang kita buktikan kemenangan dia itu kemenangan pribadi atau parti yang mengangkat dia. Dia fitnah. Dia cerita macam-macam tentang parti yang pernah mengangkat mereka. Saya datang ke Kunak dahulu, saya masih ingat. Tambang sendiri pakcik. Tidur dalam kereta. Saya masih ingat dahulu kami tidak ada duit mau bayar hotel pun. Tidur dalam kereta, tidur tepi jalan, makan ban saja, tidak ada duit. Kenapa? Dijemput, minta tolong. Datang pergi Kunak. Oh, sudah dia menang, difitnah kita. Warisan sudah lari.
Tuan-tuan mau cerita tentang warisan. Tadi kita punya MN63 ada sebut. Ya betul, sedikitlah tentang MN63. Saya tidak mau cerita pasal 63 ini sebab ada sudah dia punya toko. Tapi warisan ini saya mau bagi tahu dengan tuan-tuan dan perempuan. Apa keunikan dia tentang MN63 ini? Benar, orang cakap si Jepri yang mulakan perjuangan MN63. Dia macam satu produk lah. Zaman dorong si Jepri bawa MN63 ini, dia produk yang tidak lengkap. Produk itu tidak dapat dijual sebab tidak lengkap. Tidak laku. Sebab kenapa? Hanya di pantai barat saja. Warisan lahir. Apabila kita faham tentang MN63, kita belajar dan ramai tokoh-tokoh muda timbul, wujud, dilahirkan oleh pimpinan warisan, hatta termasuk Datuk YB, insyaAllah jadi Datuk nanti. YB Asapal ini diantara tokoh yang dikenali, memperjuangkan, menyebut tentang MN63, anak-anak muda, si Irwan lahir, ramai, Mazliwati lahir, maka timbul satu produk. Produk yang hari ini tuan-tuan boleh nampak dan jelas hari ini MN63 ini bukan saja kumandang dalam parlimen, hatta perjuangan yang selama ini diangkat, coba diangkat, hari ini 17 daripada 21 sudah berjaya kita bawa balik. Wujud satu produk. Maka ada pula Pati Ciplak ni datang. GRS ini Pati tidak beridentiti, kamu perasan ke tidak? Mana tonggak perjuangan mereka? Apabila mereka cakap lokal parti, kita mempeloporinya. Sebelum ini apa? Mereka lah yang bercakap dahulu, oh warisan ini kuda tunggangan Tun Mahathir. Kamu ingat dulu? Piadu ke-14. Jangan undi warisan kuda tunggangan Tun Mahathir. UMNO kalah, siapa yang bawa parti Tun Mahathir ke Sabah? Haji Marsidi. Sedangkan waktu Piarium 14 masa mereka dalam UMNO dituduh, difitnah kita kononnya kuda tunggangan Tun Mahathir. Bila Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri, UMNO tumbang di Putrajaya, kita menjadi kerajaan, warisan tidak mau bersatu masuk ke Sabah. Kamu ingat sejarah dia? Tun Mahathir datang lancar di sini, kita tidak datang. Satu orang pun pemimpin kita tidak datang. Karena apa? Cukuplah kita dipecah-pecahkan. Kita jelas bagi tahu masa itu Tun Mahathir Perdana Menteri, tapi warisan tidak pernah takut untuk mengatakan perkataan tidak mau. Betul ke tidak? Siapa yang bawa? Yang cakap kita tadi kuda tunggangan Tun Mahathir. Diorang bawa basuk bersatu ke Sabah, bersatu mula bertapak di Sabah. Bila Tun Mahathir hilang kuasanya, Tan Sri Mahyudin menjadi Perdana Menteri, ditinggalkan oleh orang Tun Mahathir. Betul ke tidak? Dia orang kasih tinggal. Tun Mahathir, Tan Sri Mahyudin jatuh. Saya tidak mau sebutlah tentang beras sebab sekejap saja kan. Anwar Ibrahim ganti. Apa jadi? Dia orang tinggalkan bersatu. Buka parti baru lagi. Jadi bersatu sudah bertapak di Sabah. Parti yang kita tidak mau bertapak sebab UMNO sudah ada, PKR sudah ada. Diorang tinggalkan, sekarang bersatu sudah bertapak di Sabah. Diorang tinggalkan, diorang kasih masuk saja. Dioranglah yang mengkhianati rakyat Sabah sehingga kan apa yang berlaku di Sabah hari ini. Kenapa saya cakap PJRS ini tidak ada identiti? Setiap benda yang kita bawa, mereka ciplak. Apa benda yang kita kejayaan yang kita buat, mereka cuma ambil klaim kredit. Biasa Sapal pun tahu pasal minyak, pasal gas semua. Yang mereka umum-umum ini datang daripada polisi yang warisan telah lakarkan, rangkakan. Masa kita kerajaan 2 tahun. Oh 2 tahun warisan apa dia buat? Sekarang kita tanya dia, 3 tahun dia sudah perintah, apa dia buat? Semalam dia lancarkan roti. Roti dia lancarkan. Nah jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sebab itu saya bagi tahu. Tadi ada doktor tersebut. Kalau kita hanya percaya saja, kita ini mau makan. Tapi dalam apa perkara yang kita lakukan, percaya mesti kita letak. You have to trust. Kita mesti mau yakin
bahwa kalau perjuangan inilah landasan yang betul, tuan-tuan dan puan-puan, maka kita kena pegang dia. Jangan pernah timbul dalam jiwa kita, kalau ada timbul sudah sekelumit ketidakyakinan kita tentang perjuangan ini. Ini yang menjadikan kita jadi acah tidak acah. Sebab mau maju kah, mau mundur kah? Mau teruskan kah, mau berjuang kah atau tidak? Tapi kalau kita yakin kepada perjuangan ini, tuan-tuan, saya mau cerita lah. Ini dorong Syazlina kah, yang kawan-kawan lain ini saya tidak tahu berapa dorong ditawarkan lah. Saya sudah ditawarkan lah. Tan Sri Mahyudin bekas Perdana Menteri, bos saya. Berapa Syazlina ini ditawarkan? Saya ditawarkan duit sudah depan mata, Pak. Buat laporan polis lagi kami sama si Munira. Jawatan ditawarkan. Tapi karena keyakinan ada dalam jiwa kita. Warisan dilahirkan bukan karena pangkat dan kedudukan. Bukan karena uang ringgit semata-mata. Hatta uang ringgit jutaan pun mampu kita lawan nafsu kita. Jadi ini reality dia, tuan-tuan. Kita mesti mau yakin, M63 yakinlah bahwa kita dicuri. Kalau kita tidak percaya yang kita tidak dicurikan, maka itu yang kita menjadi dua-dua. Tapi kalau kita yakin rompakan telah berlaku terhadap hak dan kepentingan kita, maka kita akan bangkit mempertahankan hak kita. Dalam agama ada disebut. Saya terus terang dulu dalam UMNO saya tidak tahu apapun M63. Saya cakap binatang apa ini M63 ini. Kita tidak tahu. Orang cakap apa kau buat dulu dalam UMNO? Ya saya mengaku dalam UMNO dahulu saya tidak tahu apapun tentang M63 ini. Tadika pun mungkin tidak sama taraf sama saya. Tidak tahu apa-apa, Pak Cik. Tapi things happen for a reason. Datuk Syafiee keluar warisan lahir ke bumi Sabah dan kita belajar apa itu M63. Sebab itu saya sebutkan tadi di awalan ucapan saya, kadang-kadang sesuatu perkara itu berlaku ada sebabnya. Sebab itu kita kalah, saya berpikiran positif, saya bersyukur. Hatta dulu untuk makluman kawan-kawan semua, waktu saya pergi Inanam lah, waktu saya MP dulu, bila saya duduk di kedai kopi, maklumlah YB kita kena belanja, kena kawan-kawan, oke lah kira lah semua. Sekarang SIM, saya duduk itu di Inanam, orang bayar saya punya minuman. Saya bilang bagus juga jadi kalah ini. Kita punya minuman dibayar loh. Asal saya makan baru-baru ini 3 orang saya duduk di restoran Sri Rezeki, Pak. Gitu kan? Sri Rezeki ya, Wabi. Di lintas itu. Saya duduk makan dengan saya punya anak sama saya punya istri. Makan. Adalah beberapa kawan-kawan Cina di sana. Lebih kurang 3-4 meja. Lepas saya makan itu, kemudian owner restoran ini datang jumpa saya. Dia bilang, Datuk, makananmu ini ada 3 orang bayar, mana satu kau pilih bayar? Saya bilang, ini yang kadang-kadang saya berpikir. Kemudian lepas pendekkan cerita, lepas saya makan, saya jalanlah tempat orang ucap terima kasih. Saya begitu tidak apa-apa, saya bilang, thank you very much. No, Datuk. Diorang minta maaf dengan saya. Datuk minta maaf lah. Waktu saya, kami ada 2 pilihan masa itu. Mau Anwar Ibrahim Perdana Menteri atau mau Datuk Aziz warisan di Sabah. Jadi oleh kerana masa itu diorang cakap ini parlimen, misi diorang mau tengok Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, maka diorang memilih untuk memangkah Pakatan Harapan. Maka sebab itulah saya tewas di Sepanggar sebab undi Cina undi kepada Pakatan Harapan. Tapi bagi saya biarlah. Ini merupakan satu kita kena menerima pilihan rakyat itu, kita kena akur. Karena itu pilihan rakyat, sebab itulah demokrasi diwujudkan karena rakyat memilih. Dan apabila rakyat sudah memilih, kita kena akur, Pak Cik. Tapi setidak-tidaknya pengajaran yang kita dapat di sini, orang tidak undi kita bukan karena kita tidak baik. Sim, percaya atau tidak? Tanya kawan-kawan Cina kalau tidak percaya. Tanya. Orang tidak undi warisan bukan karena warisan tidak baik waktu pilihan raya parlimen lepas. Tapi karena masa itu kita berhadapan dengan satu wave. Masa itu Malaysia ingin melihat Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri. Maka warisan, minta maaf cakap, terkorban kita. Sebab itu saya cakap, jangan kamu malu dengan warisan. Parti kamu tidak ditolak kerana kita mencuri dan merompak. Kita tidak mengkhianati mandat rakyat.
Tapi kita berhadapan dengan wave yang lebih kuat daripada wave yang kita coba wujudkan di negeri Sabah. Ada orang cakap kita salah. Ini juga saya mau jawab. Ada orang cakap kita salah karena kita melebarkan sayap kita ke Semenanjung. Isu kedua lagi, kita salah sebab kita melawan dengan Pakatan Harapan. Nah, saya akan jawab hari ini supaya rakan-rakan di peringkat Takarumbi boleh jawab ini di luar. Pertama, mengenai kononnya kita ke Semenanjung itu satu kesilapan. Nah, saya mau maklumkan ada dua pengajaran kita dapat daripada peristiwa kita melebarkan sayap kita ke Semenanjung ini. Sebab saya mau kamu paham dan tahu. Itu yang saya sebut kadang-kadang apabila kita bertempur ini, result itu tidak penting, pengajaran itu jauh lebih penting. Sebab kenapa? Kita tanam hari ini yang akan kita tuai 5-10 tahun daripada sekarang. Apa pengajaran pertama? Sebelum saya maklumkan kamu dia punya pengajaran, saya maklumkan dulu rentetan kronologi. Apa sebab kita ambil keputusan melebarkan sayap kita ke Semenanjung? Pertama, tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat, PRU ke-14. Masa itu kita berhadapan dengan UMNO. Kita bekerja sama dengan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan datang pergi Sabah. Bukan kita datang ke Kuala Lumpur. PH datang ke Sabah, kalau kamu ingat sejarah dia. YB siapa pun ingat. Masa itu Datuk Sri Anwar Ibrahim masih lagi dalam penjara. Wan Aziza datang ke Sabah. Lim Guan Eng datang ke Sabah. Mat Sabu datang ke Sabah. Duduk dengan kita. Duduk dengan Datuk Sri Presiden Parti kita. Pertama kali dalam sejarah, bukan kita yang terbang ke sana runding kursi. Mereka datang ke sini runding kursi dengan kita. Tanya dengan kita. Masa itu Tan Sri Mahyudin, Tun Mahathir minta mau bertanding di Sabah. Datuk Sapi cakap no, bersatu. Tidak mau bersatu bertanding ke Sabah walau satu kursi. Kamu ingat itu? So PKR, DAP datang ke Sabah mau runding. So masa itu tuan-tuan, pacaran dia. Masa kita berunding dengan PH, bagaimana hebat pun rundingan kita dengan mereka, kita tetap rugi. Kenapa kita rugi? Sebab kenapa? Sebab bagaimana hebat pun Datuk Seri Syafiee runding dengan Pakatan Harapan, kita terpaksa korbankan kursi ini. Sebab kalau kita cakap tidak, Sabah semua warisan tanding, mereka akan cakap kita tamak, mau tanding semua. Sedangkan kita bekerja sama. Maka atas dasar itu, maka korbanlah beberapa kursi. Kota Kinabalu DAP ambil, Sandakan DAP ambil, Tenam DAP ambil, Tawau PKR ambil, dan ada beberapa tempat lagi lah. Yang Dundun tu saya tidak mau sentuh lah, sebab mungkin orang siapa yang lebih tahu. Mananya kita rugi atau tidak? Warisan tidak dapat minta di Semenanjung, tapi mereka ambil kursi kita di sini. Rugi atau tidak? Rugi. Tonton tahu rugi. Jadi mengambil iktibar daripada situasi PRU ke-14, selepas PRU 14, Datuk Seri Syafiee masa itu duduk dalam majlis tertinggi. Asia siapa majlis tertinggi dia tahu. Masa itu Biro Politik bincang dulu. Datuk Dr. Yusuf Yaakob pun tahu, Datuk Pita pun tahu ini cerita dia. Datuk Seri Presiden maklumkan kepada mereka, sekarang ni ambil iktibarlah daripada PRU ke-14. Kalau kita tidak upgrade lesen kita, kita tetap rugi. Jadi maknanya dalam mesyuarat Biro Politik bersetuju, majlis tertinggi kalau tanya si Asap Ali, Datuk Seri Syafiee tidak buat keputusan sendiri. Macam yang pengkhianat-pengkhianat dicakap, kalau kita lari dari landasan. YB Azlina, ahli majlis tertinggi, tanya dia, ada tidak dibincang dalam majlis tertinggi? Hatta dia sendiri masa itu setuju untuk kita kembangkan sayap ke Semenanjung. Atas dasar kerana, macam yang saya sebutkan tadi, pandangan kita, ramalan kita, kalau kita bekerja sama dengan PRU ke-15, maka kita akan runding kursi lagi sekali, betul ke tidak? Setidak-tidaknya bila kita runding kursi, datanglah PKR ataupun DAP. SIM contoh, DAP cakap, Datuk Seri, itu KK kami menang, kami mau pertahankan. Kita akan cakap, ya okeylah. Oleh kerana DAP menang KK, kamu pertahankan. Kita allow kamu pertahankan. Cuma dulu, kami tidak boleh minta, sebab parti kami B, kamu punya kelas A, kami punya kelas B. Sekarang kelas kita sama. Kamu kelas A, saya pun kelas A. Sekarang kau minta KK, saya bagi kau KK. Saya minta itu pucung, bolehkah? Jadi kalau contoh dia cakap, ya Datuk Seri janganlah kau pergi Semenanjung. Biarlah kami di Sabah saja kita bagi-bagi. Kita akan cakap, inilah yang buat orang Sabah marah. Kamu datang Sabah minta boleh, kami pergi Semenanjung tidak boleh.
Piramli cakap tidak adil. Maka itu kita upgrade tuan-tuan. Sebab pembacaan kita, kalau PRU ke-15, kita berunding nanti, setidak-tidaknya kita ada kuasa merunding. PKR minta contoh Tawau, pertahankan. Okey, pertahankanlah itu Tawau. Kamu tanding di Tawau, kamu pertahankanlah. Sebab PRU ke-14 kamu menang di Tawau. Tapi dulu parti saya tidak boleh minta di Pulau Pinang. Sekarang saya punya parti sudah boleh bertanding di Pulau Pinang. Mintalah kami itu Permatang Pauka, tempat-tempat yang PKR boleh menang. Jadi maka dengan itu, Majelis Tertinggi bersetuju. Betulkah tidak, Sahabat? Sebab kenapa? Untuk bargaining purposes saja. Itulah kita upgrade lesen kita. Tapi tuan-tuan, kronologi dia, apa berlaku selepas itu setelah kita upgrade, berlaku kejadian. Apa kejadian? Langkah syaritan, PH jatuh. Bila PH jatuh, berlaku perpecahan dalam Pakatan Harapan masa itu. Tun Mahathir bergaduh sama Datuk Sri Anwar mengakibatkan kita hilang kerajaan negeri Sabah. Jadi bila hilang kerajaan negeri Sabah, ditambah lagi dengan apa berlaku di Sarawak. Sarawak pilihan raya negeri, kamu ingat? Bila Sarawak mengadakan pilihan raya negeri, PKR bertanding, DAP bertanding. Apa berlaku? Orang Sarawak bagi undi yang begitu kuat kepada parti lokal Sarawak, GPS. PKR kosong. DAP tinggal 3. Hari ini di Sarawak, ketua pembangkang bukan lagi PKR, bukan lagi PH. Lokal parti dia, nama parti dia PSB. Lokal parti yang sudah menjadi ketua pembangkang di negeri Sarawak. Bukan lagi dari Semenanjung. Jadi Datuk Seri Presiden masa itu melihat ada wave. Ada satu wave datang daripada Sarawak. Yang menunjukkan bahwa orang Sarawak mengundi parti lokal Sarawak. Jadi masa itu tuan-tuan, pimpinan kita mengambil keputusan untuk ambil risiko. Kita ambil risiko, kita pergi Solo. Sebab mengambil iktibar kepada apa berlaku di Sarawak, kita harap orang Sabah mengundi cara orang Sarawak. Tapi sayang 1000 kali sayang. Sayang 1000 kali sayang, kita kena menerima hakikat bahwa orang Sabah cara dia mengundi tidak sama dengan orang Sarawak. Dan akhirnya kita tewas. Dan tidak cukup dengan itu, kita dikeroyok. Kamu ingat dahulu, UMNO bersatu, PBS, tak bergaduh, hantam mereka sama mereka. Tapi kerana mereka mengelak untuk warisan menjadi kerajaan, mereka bergabung di ujung. Natijanya apa? Itu yang disebut, yang kata-kata itu. Berlumpatan diorang sama diorang. Dan akhirnya kita tewas masa itu. Jadi, menerima kita hakikat bahwa cara pemikiran orang Sabah, cara orang Sabah mengundi masih jauh ketinggalan dengan cara orang Sarawak mengundi. Jadi ada orang tanya kita, adakah salah kita? Saya rasa tindakan kita untuk pergi Solo dalam pilihan raya lepas, kalau ada yang cakap salah, it's a matter of pandangan, opinion. Tapi pada saya, setidak-tidaknya percubaan itu percubaan yang berbaloi. Sebab selagi mana kita tidak cuba, kita tidak tahu. Sekurang-kurangnya ada kesedaran di situ dengan kita. Kesedaran di apa? Kamu mau tanya pasal jalan, kenapa berlubang? Tadi si Lisa cakap minum air masin. Mau kamu tanya lagi apa sebab orang Sandakan minum air masin? Kamu mau tanya lagi apa sebab jalan kita macam jalan di bulan? Mau tanya lagi apa sebab sekolah kita daif? Jawapan itu di depan mata kita. Kerana jangan salahkan UMNO, jangan salahkan Datuk Sri Anwar Ibrahim, jangan salahkan PKR, jangan salahkan Tun Mahathir. Salahkan diri kita. Kerana kita sudah dibagi peluang untuk memilih. Kita memilih untuk dijajah pemikiran kita. Itulah natijahnya. Jadi tuan-tuan, apa pengajaran kedua kita ke Semenanjung Malaysia? Nah ini yang penting saya mau orang Sabah faham. Bila kita ke Semenanjung, apa orang Semenanjung cakap? Parti warisan ini parti dari Sabah. Ini buat apa pergi Semenanjung? Buruk-buruk dorang bergaduh di sana. Pencuri-pencuri UMNO dorang cakap. Dorang lebih boleh menerima UMNO. Ini bukan kita cakap, dorang cakap ni. Bagaimanapun UMNO itu setidak-tidaknya parti yang lahir di Istana Johor.
Ini pati berasal dari Semenanjung. Ini pati warisan ini daripada Sabah ini. Buat apa datang pergi sini? Itu mentaliti mereka. Coba datang ke Sabah. Orang Sabah boleh terima UMNO, orang Sabah boleh terima DAP, Sabah boleh terima PKR yang lahir di Pulau Pinang. Tapi parti kita digelar oleh mereka lahir daripada Sabah. Buat apa datang pergi Kuala Lumpur? Oh, datang pergi Sabah kamu bully. Kami pergi Semenanjung tidak bully. Jadi mana kita? Sebab itu saya sebutkan tadi pengajaran dia. Tuan-tuan, percayalah cakap saya. Sebab itu di Sarawak, apa dia orang cakap? Sepercaya-percaya kami sama Tun Mahathir, sepercaya-percaya kami sama Anwar Ibrahim, sama Tan Sri Mahyudin, kami lebih percaya sama Abang Jo, orang Sarawak yang kami yakini boleh membela nasib kami. Ada orang cakap kita salah lawan sama Pakatan Harapan. Nah, saya mau bagi tahu dengan tuan-tuan. Mari kita imbau sejarah PRU ke-15 lepas. GPS berlawan tidak dengan PH? Pilihan raya lepas. Abang Johari lawan tidak dengan Pakatan Harapan ini? Berlawan kan? Berlawan bukan? Dia orang lawan, malah Guan Eng, Anwar Ibrahim, Nurul Izzah tidak boleh masuk pergi Sarawak. Betul ke tidak? DAP langsung tidak boleh masuk pergi Sarawak. Berlawan dengan PH? Iya. Sekarang saya mau tanya dengan tuan-tuan dan puan-puan. Siapa timbalan Perdana Menteri 2 hari ini? Ada berapa menteri yang Sarawak dapat? 6. Berapa timbalan menteri dia? 7 kalau saya tidak silap ke 8. Apa sebab walaupun GPS berlawan sama PH, masa pilihan raya lepas, Anwar Ibrahim terpaksa juga kasih dengan Sarawak apa yang diorang mau. Kamu tahu apa jawaban dia? Jawaban dia sebab orang Sarawak berdiri di belakang Abang Johari kerana dia tahu Abang Johari tidak boleh dipegang oleh mana-mana pemimpin yang ada di Malaya. Sarawak punya nombor yang banyak. Di Sepanggar diorang main isu. Kamu undi warisan, kamu undi Datuk Aziz, kamu dapat Datuk Zahid. Ini PH punya kempen. Nah, tapi kita tidak boleh salahkan lah, itu strategi mereka untuk menang kan. Maka diorang guna semua segala macam propaganda fitnah kita. Diorang cakap kalau kamu undi warisan kamu dapat Datuk Zahid. Datuk Si Anwar angkat sumpah jadi Perdana Menteri, Datuk Zahid timbalan Perdana Menteri. Tertipu tidak orang-orang Cina di Inanam? Tertipu. Tapi kita sudah terkorban. Bayangkan Sim, kalau orang Sabah bagi kursi yang banyak kepada warisan, kita bergabung dengan Sarawak. Bayangkan bagaimana kekuatan Sabah dan Sarawak masa itu. Bukankah ini yang kita sebut waktu pilihan raya yang lepas? Bagi suara kepada warisan, warisan akan tuntut hak dan kepentingan Sabah. Tapi orang Sabah tidak nampak. Oh, apa yang diorang kempenkan warisan PTI. Pilihan raya diorang cakap apa? Kalau warisan datang nanti PTI masuk ke Sabah. Kalau Perikatan Nasional menang, ini warisan PTI kita hantar pulang. Hari ini apa jadi? Kita dimain dengan PSS. Diorang dapat keluarga asing. Sama juga, nama sejak lain. Tapi kalau warisan PTI. Jadi sebab itu tuan-tuan, pecah dan perintah YB Munira sebut dalam parlimen. Inilah masalah kita di Sabah. Kita dipecah-pecahkan. Kita disusun-susunkan. Kan, dikacau-kacaukan dan dihanyut-hanyutkan. Dan inilah hasilnya. Orang Sabah minum air masin, jalan macam atas bulan, sekolah kita daif. Anak-anak kita di persiangan naik drum, orang lift naik turun, lift kita kiri kanan. Kamu paham gak itu lift kiri kanan? Orang naik lift, maci, tekan butang naik. Tekan butang turun. Lift di persiangan, orang naik drum, tarik tali dari kiri dia pergi kanan, orang sana tarik, orang sini tolak. Anak di sebelah sana masuk drum, orang sana tolak, orang sini tarik, kiri pergi kanan. Hanya ada teknologi itu di Sabah tahun 2023 ini. Sabah maju jaya. Nah, sekarang dilancarkan lagi roti pound.
Sabah Maju Jaya sempena bulan Ramadan. 73 kawasan DUN akan dapat. YB Asapal dapatlah. Sabah YB Dumi. Roti Pound Sabah Maju Jaya. So that's why tuan-tuan dan puan-puan, warisan ini ada vision. Kita ada vision. 2 tahun kita jadi kerajaan, ada vision warisan. Yang hari ini boleh lihat, tentu boleh lihat apa yang mereka kasih jalan. Ini adalah hasil polisi yang kita rangka dan cipta. Hari ini ada orang cakap dengan saya, YB. Dia bilangnya ada tua Gigi ini dia punch in, punch out. Itu saja. Punch in, punch out. Tidak ada langsung vision dia bagaimana mau bawa, bagaimana cara untuk mengindustrikan Sabah, bagaimana cara create peluang pekerjaan. At least setidak-tidak kita Sima, minyak kita buka, kilang getah kita mau buka, mau buat tayar dan segala macam. Kita ada vision bagaimana cara mengeluarkan Sabah ini daripada negeri miskin, walaupun punya sumber yang kaya, tapi kita coba industrikan supaya peluang pekerjaan kita dapat buat. Anak-anak Sabah yang merantau di negeri orang yang sudah punya kepakaran sebab sudah terlatih bekerja di kilang-kilang. Kita punya vision mau bawa orang balik sebab kita sudah ada pakar pekerja yang sudah pun terlatih puluhan tahun di semenanjung Malaysia. Dengan membawa anak-anak ini pulang, setidak-tidaknya 2 perkara. 1, dekat dengan keluarga. 2, kita boleh bawa balik anak-anak kita yang sudah duduk jauh. Kadang-kadang saya sedih bila saya pergi Semenanjung, YB Asapal. Berjumpa kita sama orang Semenanjung, orang Sabah ini. Saya pergi Sunway Legun, Pak. Jadi tengah-tengah berbaris adalah orang Sabah datang, Pakcik. Bila dia datang, dia bilangnya, Datuk Aziz kan? Oh, ini saya datang daripada Sabah. Dalam hati saya, wah orang Sabah tapi cakap Semenanjung sudah. Jadi ini yang kadang-kadang kita sedih. Oh, dah lama sampai itu. Saya dari asal daripada Sabah. Dalam hati saya. Nah, inilah sedih kita. Kita kehilangan identiti. Bila anak kita sudah tinggal di Semenanjung, jadi sebab itu tuan-tuan, kita kena buat sesuatu untuk Sabah. Tidak kira bagaimana berat, bagaimana pahit, tuan-tuan, kalau kita punya clarity dalam perjuangan kita, macam yang YB Asapal selalu sebut, Datuk Seri Presiden selalu sebut, kalau kita ada clarity dalam perjuangan kita, apa benda yang kita mau sebenarnya untuk negeri Sabah, percayalah cakap saya, apapun tawaran, insya-Allah kita mampu lawan godaan dan dugaan ini. Macam Piramli cakap, cobaan. Tapi kalau kita tidak jelas perjuangan kita, maka apabila sampai godaan dan dugaan, percayalah cakap saya, kita akan hanyut. Saya mau beritahu kamu sejarah dia. Waktu kita mula di Sabah, di Lahadatu sama di Kunak ini, YB Azlina, YB Asapal, YB Dumi, betul kan tidak YB? Punya payah kita dulu, kita mau buat acara, kita tong-tong, Bang. Betul kan? Kita boleh dari rumah ke rumah, kita tidak ada duit masa itu, tapi kenapa boleh? Tiba-tiba jadi wakil rakyat sudah tidak boleh. Tidak boleh dia bilangnya, saya kena fikir rakyat saya. Isi dalam sistem demokrasi negara kita. Sebab itu ada proses semak dan imbang. Ada peranan parti pembangkang, ada peranan parti kerajaan. Contoh jelas ada Sia Safal. Saya tengok dia punya Facebook, dia pergi jalan, dia sebut di sini, jalan segala macam lah. Dia bilang ini kerajaan kena ambil tindakan, kerajaan yang punya peruntukan, yang punya tugas, yang punya peranan seharusnya melakukan, memperbaiki kemudahan-kemudahan yang rusak. Itu peranan dia, bersuara. Dalam dewan dia cakap. Bukan tanggung jawab kita selaku pembangkang untuk umum projek sana, umum projek sini. Kenapa pula tidak boleh? Dulu kita pembangkang sebelum dia YB. Boleh. Tiba-tiba jadi YB sudah tidak boleh dia bilangnya. Dalam proses semak dan imbang, tuan-tuan, berapa tahun pas jadi pembangkang, boleh bertahan sebelum jadi kerajaan SIM. Betul ke tidak? DAP berapa tahun itu mungkin siang, daripada dia muda sampai tua jadi pembangkang, boleh juga. Betul ke tidak SIM? Why suddenly kita baru berapa tahun tiba-tiba sudah tidak boleh. Percayalah cakap saya, tidak boleh sebab apa? Sebab nafsu.
ada kepentingan pribadi, perjuangan saya melompat demi rakyat. Demi rakyat? Saya melompat karena rakyat. Apa jadi sama pelompat-pelompat sebelum ini? Si Hasan melompat di Sebatik, maju Sebatik. Apa dia buat di Sebatik? Sirina, apa dia buat di Kukusan? Maju sudah Kukusan. Yang dia melompat ini Sagama. Ada sudah bangunan pencakar langit, SIP, ada sudah? Hah? Adakah tidak? Nah ini live nih, kasih tahu orang. Adakah tidak setelah melompat YB Muhammadin kereta api ini? Maju, jalan sudah selesai, air sudah selesai. Yang ada, dorang bertambah karita saja. Betul kah tidak? Nah, kita mau tunggu Kunak ini. 2 tahun dia kan melompat, kita tunggu. Apa yang dia buat di Kunak, saya mau tengok nanti. Nanti pilihan raya kita datang, saya mau tengok berapa bangunan pencakar langit. Selesai tidak masalah air di Kunak, selesai tidak masalah jalan di Kunak. Kita tunggu dalam tempo 1 tahun. Nah, kalau tidak, kita jumpa nanti masa pilihan raya. Kita pembangkang, saya pembangkang di Sepanggar, Pak. Berapa tahun, Pak? Betul kah tidak? Jembatan roboh masih juga kita buat. Air tidak ada. Sampai hari ini saya masih antar air di Sepanggar itu. Tidak bermana ada jawatan, tidak ada jawatan. Pembangkang, tidak pembangkang. Selagi mana kita punya iltizam, punya semangat, cari kreativiti, insya Allah kita boleh mainkan peranan kita sebagai ahli parlemen wakil rakyat. Jika mana kita ikhlas dalam perjuangan kita. Tidak perlu mau ada peruntukan. Oh, mesti mau ada peruntukan. Kalau ada kamu nampak jambatan runtuh, cakap dalam newspaper, sebut dalam Dewan Undangan Negeri, kawasan saya yang berhormat Datuk Haji, jambatan jatuh, rakyat terkesan, kerajaan punya tanggung jawab, bina ini jambatan. Betul. Tidak bermana mesti mau dia yang kasih lulus. Percayalah kamu cakap saya, bukan sebab itu, Pak, sebab masalah badan dia. Nah, ini sini jam cakap. Oh, dia bilangnya Datuk Aziz mau jadi nujum Pak Belalang. Oh, ini live, saya harap dia nampak. Saya mau bagi tahu, saya tidak perlu jadi nujum Pak Belalang. Boleh meramal mereka ini, tidak perlu saya tidak perlu. Jadi bomo, Pak, mau tengok dia lompat ke tidak lompat. Sejarah sudah buktikan. UMNO tumbang, dia masuk bersatu hilang, dia pergi mana? Masuk JRS. Betul kah tidak? Najib jatuh, dia sokong Tun Mahathir. Lepas Mahathir tidak ada, dia pergi Tan Sri Mahyudin. Tan Sri Mahyudin tidak ada, dia pergi Ismail Sabri. Anwar angkat sumpah jadi Perdana Menteri, kelang kabut pergi KL sokong Anwar Ibrahim. Jadi kau mau tanya lagi saya, apa jadi kalau Anwar Ibrahim tidak ada kuasa? Agak-agak apa jadi? Saya mau tanya dulu. Dia cakap saya nujum Pak Belalang. Saya tidak payah saya jadi nujum Pak Belalang. Sejarah sudah buktikan. Jadi inikah parti yang kamu mau ikut yang tidak punya identiti, tidak punya prinsip? Kalau orang yang punya jasa sama diorang pun diorang kasih tinggal, kamu lagi. Tuan-tuan dan puan-puan percaya cakap saya. Original parti yang pegang kepada prinsip. Tidak lain tidak bukan parti. Kalau duit jadi pertimbangan, saya saksi tuan-tuan dan puan-puan. Tan Sri Mahyudin sudah offer Datuk Syafiee jadi timbalan Perdana Menteri. Rakan-rakan dahulu dalam bersatu, boleh tanya saya, dia cakap apa Datuk Syafiee mau? Kita sudah kasih dia timbalan Perdana Menteri. Apa yang kamu mau sebenarnya nih? Saya beritahu dengan mereka, simpel saja. Tidak payah kami ada jawatan. Daryl tidak payah ada jawatan. Saya tidak payah ada jawatan. Tunaikan saja MN63 100%. Percayalah cakap saya beritahu dengan Tan Sri Mahyudin masa itu. Sebab diorang tanya, kawan-kawan dalam pegawai-pegawai Tan Sri Mahyudin tanya, Datuk, apa sebab kamu tidak ikut sama bos nih, sama Tan Sri Mahyudin ini? Iyalah masa itu dia Perdana Menteri kan. Saya bagi tahu dia dengan jelas. Tidak payah tawarkan kami Datuk jawatan. No need. Tunaikan MN63 100%. Saya bagi tahu dengan mereka. We will be very stupid not to support Tan Sri Mahyudin. Tapi tidak perlu kami masuk Perikatan Nasional.
Tidak payah lantik kami menteri penuh pun. It's okay, biarlah kami balik ke Sabah. Tapi tunaikan MA63, percayalah cakap saya, Datuk Seri Syafiee selaku ketua menteri masa itu, kita akan cakap, kami sokong kepimpinan Tan Sri Mahyudin, tapi jangan paksa kami masuk Perikatan Nasional. Sebab kami punya prinsip. Tidak mau masuk-masuk, lompat-lompat. Dalam BN pun kita tidak masuk dulu, kamu ingatkah dulu? Datuk, apa dalam PH? Dalam PH. Kita tidak masuk. Kita PH plus saja. Dan jelas kita maklumkan ini. Kerana apa? Kerana perjuangan kita jelas. Kita mau hak kita, enough is enough. Cukuplah. Berapa ramai dari waktu zaman USNU dahulu yang ditawarkan jawatan. Zaman Datuk Najib, orang Sabah lah paling banyak jawatan menteri. Kamu ingat sejarah dia? Apa jadi? Masih juga jalan kita di atas bulan. Masih juga kita punya air, sekejap ada, kadang-kadang ada, selalu tiada. Hospital kita. Baru-baru ini, biasa Pal, mungkin rakan-rakan MA63, kamu lawat Museum Negeri Sabah. Baru-baru ini saya nampak satu video viral. Ada seorang makcik ini, dia pergi Museum Negeri Sabah, bawa kawan-kawan dia, pelancong dari Korea. Bila dia tengok museum, atap bajatuan. Bayangkan, MA63 kamu ambil ini. Pergi sana kasih tunjuk. Sebab disitulah tersimpan segala sejarah khazanah bagaimana Sabah membentuk Malaysia. Termasuklah bagaimana Sabah dimerdekakan daripada tangan penjajah. Di situ ada segala dia punya bahan-bahan sejarah dia. Tapi hari ini cukup daif. Jadi kamu pergi sana, tengok. Bayangkanlah itu. Jadi di mana kita ini? Apa kita buat? Pemimpin kita dikenali kaya raya. Tunjuk dengan saya, mana pemimpin daripada zaman UMNO ni yang miskin-miskin? Semua kaya-kaya. Kasihan pemimpin warisan saja miskin-miskin. Siapa? Si Dumi. Apa cik saya, Pak Cik Dumi ni kasihan, kasut pun. Kadang-kadang inilah yang saya sedih bila melihat ada kawan-kawan yang begini sanggup mempertahankan. Sebab saya yakin dan percaya perjuangan mereka ini, kalaupun bukan mereka menikmati nikmat perjuangan mereka, mungkin mereka yakin bahawa insya Allah anak mereka mungkin akan menikmatinya. Kadang-kadang apa yang kita perjuangkan hari ini tuan-tuan, jangan kamu heran, mungkin kamu tidak rasa. Mungkin saya berteriak hari ini, mungkin saya tidak merasa. Tapi mungkin anak saya, cucu saya akan menikmatinya. Tapi we need to start now. Mulakan sekarang. Sebab kalau kita tidak mulakan sekarang, kita tidak tahu 5-10 tahun daripada sekarang apa berlaku kepada anak cucu kita. Cukuplah kita merasa jalan atas bulan, setidak-tidaknya kita mau cucu kita, anak kita menikmati jalan yang setidak-tidaknya kalaupun tidak lebih baik, at least samalah dengan di Kuala Lumpur itu. Betul ke tidak? Kita punya hospital di Sandakan. Untuk makluman Lisa, saya pernah naik kapal terbang. Secara kebetulan saya duduk sebelah dia sama satu doktor lah. Saya tidak mau sebut namanya, kasihan juga dia. Saya duduk, dia kenal saya al-maklum, kita pun mana lah saya kenal dia. So dia kenal saya. Dia panggil Datuk Aziz kan. Saya bilang, oh ya. Saya bilang, tuan siapa? Dia India. Dia beritahu saya, I'm a doctor. Now stay anulah di apa? Dia bertugas di Sandakan. So dia cerita dengan saya. Dia bilang, you know YB, you know how many people kan dying, mati di tengah jalan. Because kita tidak ada kepakaran, tidak ada alat, bukan kita tidak boleh tolong, tapi kita tidak ada alat, kelengkapan tidak cukup, doktor pakar tiada. Dihantar pergi Kota Kinabalu, dalam perjalanan mati di tengah jalan. You know how many numbers is there? Many. Tapi tidak dilaporkan. Persoalan dia, apa sebab daripada Sandakan dihantar ke Kota Kinabalu? Di Semenanjung tuan-tuan, setiap 1 kilometer hospital pakar, setiap 1 kilometer hospital pakar. Kita di Sabah ini, bayangkan Labuan pun hantar pergi Queen Elizabeth. Labuan sudah lama dalam wilayah persekutuan. Hari ini Labuan masih hantar pesakit ke Queen Elizabeth Hospital. Kenapa? Labuan tiada doktor pakar. Nah inilah realiti dia. Ada doktor di sana, mungkin kita punya dokter, boleh sahkan perkara ini. Betul ke tidak, Puan Dokter? Kedudukan kita, alatan kita. Queen Elizabeth Hospital, siapa pernah pergi Queen Elizabeth Hospital yang recently? Siapa pernah pergi? Ada pergi Queen Elizabeth? Syukur alhamdulillah semua sehat. Sebab kalau kamu pergi Queen bermana penyakit. Coba kamu pergi sana. Saya pergi lawat kawan beberapa bulan yang lepas.
Bila saya tengok kita punya ceiling, Queen Elizabeth Hospital lah, hospital nombor 1 Sabah. Ceiling dia pakcik, leaking, mau jatuh. Kursi tempat kesian orang tidur di tepi-tepi. Kamu tidak percaya, pergi tengok. Kalau ada masa kamu pergi KK, luangkan masa supaya at least timbul kesedaran. Pergi cari masa, pusing pergi Queen Elizabeth. Tengok hospital kita. Museum kita. Tuan-tuan, ini reality dia. Sabahan, please wake up. Bangun daripada keselesaan. Jangan hanya yakin pada Alibaba. Hasil kita di Alibaba kan dijual pergi sebelah sana. Yang saya sedih ini bila sampai pilihan raya. Nah, ini saya sebelum saya akhiri ucapan saya, sebelum kita buka, saya kongsi kamu satu cerita. Saya tidak mau salahkan, saya tidak mau mengaibkan. Waktu lockdown YB di Sepanggar, al-maklumlah masa itu lockdown, orang tidak boleh keluar masuk, disuruh duduk di rumah, betul ke tidak? Kamu ingat masa itu? Kita hantar barang, bakul makanan rumah ke rumah. Saya masih simpan WhatsApp dia. Tapi saya tidak mau sebutlah dia, kesian juga. Saya tidak mau mengaibkan. Tapi di sebalik sejarah cerita ini ada timbul kesedihan saya. Masa lockdown 1 tahun, keluarga ini ada beberapa orang lah di dalam rumah itu. WhatsApp saya lah, Datuk dia bilangnya, anak tidak ada susu, makanan tidak ada, minta tolong. Betul-betul kami kritikal. Dia gambar anak dia makan, tidak ada makanan. Jadi saya pun suruhlah pegawai saya antarkan. Jadi lebih kurang setiap 4 minggu dia WhatsApp lagi. Setiap 4 minggu WhatsApp lagi. Al-maklumlah lockdown kan, putus pencarian, so kita pun hantar. Susu, botol susu, ramai anak dia 4. Jadi tin susu kami antar ini sekejap-sekejap habislah. Kan sebab itu pun susu yang murah sudah kita bagi. Al-maklumlah musim darurat, so kita bagi. Tapi apa berlaku bila pilihan raya? Pendek cerita, pilihan raya sampai. Dia WhatsApp saya. Datuk bilangnya, besok mengundi ini sudah. Tidak adakah itu duit pilihan raya datang? Nah, mungkin kita anggap lucu tuan-tuan, tapi inilah gambaran kepada situasi yang berlaku di Sabah. Sedih kita. Dia tanya saya. Dia bilangnya, Datuk, sebab kalau tidak ada datang, bilangnya kami ini ambil keputusan kami tidak mau turun mengundi. Ya. Pengajaran yang kesedihan yang saya timbul bila saya baca, iyalah because message ini kan stay dalam kita punya WhatsApp, so saya baca. Setiap 4 minggu yang saya antarkan dia itu, dia tidak ingat sudah. You see? Masa dia kesusahan dia WhatsApp itu tidak ada yang datang menolong kami nih. Dia bilang, ya kau sialah kami harap. So setiap 4 minggu kita antarkan. Tapi bila pilihan raya, dia boleh cakap dengan saya, Datuk kalau tidak ada itu duit pilihan raya, dia bilangnya kami ini macam, entahlah kami mau turun Datuk. So saya beritahu sama dia, saya beritahu, tidak payahlah kau turun mengundi. Kalau kau rasa undimu perlu saya beli, saya beritahu saya tidak ada duit. Tapi setidak-tidaknya saya beritahu sama dia, pemimpin yang bantu kamu, musim kamu kritikal, musim kamu susah. Pemimpin kamu cuma minta undi sejak pangkat, bukan minta duit pun. Tapi dia bilangnya, dia boleh cakap, kalau tidak ada itu barang-barang, saya tidak turun mengundi. Di mana sedih dia? Nah inilah pengajaran kita juga. Salah satu pengajaran, tuan-tuan kena main peranan. Bagaimana cara kita mengubah mentaliti rakyat kita? Bila kita bertanding, kita berjuang ini, lagi-lagi macam, iyalah, saya bukanlah cakap saya lah, mungkin ramai kawan-kawan lain juga. Adalah karena kita ingin meletakkan seorang pemimpin yang bukan saja boleh bantu kita pada ketika kita susah, tapi memilih parti yang boleh menyediakan satu polisi bukan sejak jangka pendek, tapi jangka panjang untuk anak cucu kita. Dan itu tanggung jawab kita memilih. Salah kita memilih, maka tai kita dapat. Betul ke tidak? Nah hari ini saya mau kongsi ini sebab orang yang sama WhatsApp saya lagi. Susah dia bilang, ada meninggal sana, meninggal sini, mau minta tolong, tidak ada tempat menolong. Isi, kadang-kadang. So jangan kita ketawakan mereka, tapi anggap dan ambil sebagai iktibar. Kita kena fikir perkara ini secara bersama. Kenapa keadaan ini berlaku? Seolah-olah orang Sabah ini ada short term memory dia. Time pilihan raya hilang dia, reset memori itu.
4 tahun berjuang itu dia lupa, dia cerita pasal jalan, masalah air, masalah itu, masalah ini. Dia tiba-tiba lupa musim pilihan raya. Lisa kena sebut ini, betul. Kalau kita prasana, ini saya tahu ini lain. Saya harap ramailah, biarlah tersebar. Dan saya cakap ini adalah fakta dia, realiti dia. Orang Sabah kamu tengok hari ini, dalam media sosial bercerita pasal jalan, air, tunjuk perasaan, maki hamun kerajaan, dan segala macam. Tunggu kamu pilihan raya. Tunggu pilihan raya. Orang ini dikasih duit, yang 4 tahun dia maki hamun, hilang, reset, memori dia reset. Dia tidak ingat sudah yang air, masalah, jalan, insiden, meninggal, keluarga, segala macam. Lupa. Dia akan tengok kepada yang 50 ringgit. Tidak ada 50 ringgit. Saya tidak turun mengundi. Oi, biarnya, parti ini kasih duit. Inilah kita undi, ini yang mengasih duit. Macam ada satu cerita, saya pernah sebut. Ada si Polan ini, nama dia, contohlah, kita ambil cerita lah, sebagai si Abu lah, contoh nama dia. Si Abu lah, si Abu. Maki hamun. Itu YB ya, tunggu dia musim pilihan raya. Ini YB tidak boleh pakai ya, telepon pun tidak angkat. Sial punya YB, saya sudah undi sama dia. Maki hamun. Ada meninggal itu YB tidak datang. Itu jambatan jatuh, YB tidak tolong. Maki hamun. Sekali sudah dekat pilihan raya, itu YB datang sudah. Assalamualaikum Pak Cik. Nah, kaulah ini YB. Kaulah ini yang aku cari-cari selama ini. Di telepon kau dulu. Oh, sibuk Pak, Tuan Abu, paham lah. Kita kerja banyak apa semua. Apa masalahmu? Paham, kasih 500. Pulang sudah si YB. Bagus sudah Mas si YB. Sedar sudah dia. Oke sudah dia si YB itu. Musim pilihan raya kasih 1.000. Kita kena sokong YB Abu ini. Inilah pejuang. Pendek cerita si Abu menang. 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu. Itu YB Abu sudah hilang. Maki hamun lagi dia balik. Syaitan punya, saya ingat dia sudah insaf. Saya baru minta plywood bah, bukan banyak bah, baru zinc bah. Saya WhatsApp dia tidak reply, blue tick saja dia bilang. Tidak guna punya YB. Kau tunggu pilihan raya. 4 tahun dia maki hamun si Abu ini. Maki hamun. Pam, datang lagi PRU kedua. Assalamualaikum Abu. Nah, kaulah YB, kaulah. Ini kalilah kau. Abu, aku nampak kau punya zinc. Coba pegawai, kau tukar zincnya si Abu ni. Tukar dia punya zinc. Kesian dia, aku tengok dia punya Nah, begini Pak YB, begitu Pak. Kita mau Pak, oke Pak. Pulang, pam, kasih lagi 500. Nah, bagus sudah Pak, si Abu ini. Hilang. Nah, inilah masalah kita di Sabah. Yang 4 tahun punya masalah, lupa bila pilihan raya, automatic reset. Jadi, SIM, jangan heran. Itu jalan lah, kemarin. Saya ingat, kami jalan YB jam 12 tengah hari. Saya beritahu sama si Jas ni, Jas, kita jalan lah 12 tengah hari. I think it should be okay ini. Kami jalan, bila kami jalan, Masya Allah. Punya teruk jalan, YB, teruk. Betul-betul teruk ini kali. Jam 3 kami sampai sini. Bayangkanlah, saya beritahu sama si Jas ni berintah kau sekejap. Pening mau muntas ya, kalau begini punya jalan. Jadi inilah masalah yang kita hadapi, bukan 1 tahun, bukan 2 tahun. 30 tahun, 60 tahun. Dan benda ini masih berlaku sehingga ke hari ini. Masalah air. Air di Sepanggar, tuan-tuan. Saya hantar air. Masa zaman kerajaan sampai Pembangkang. Saya hantar air. Almost hari-hari. Lisa, YB. Hari-hari. Tapi dalam saya mau sebut satu tempat ini, saya hantar. Bila buka kertas undi, di situ kalah saya. Kalah saya itu tempat. Saya pun heran. Kalah. Gara-gara apa? Saya tidak bagi duit. Saya bagi tahu dengan dia orang, saya minta maaf sebelum kamu tanya, kalau ada saya bagi duit, saya mau bagi tahu sama kamu. Hari ini saya cakap terus terang. Sepanggar saya bagi tahu ada 108.000 pengundi.
Taruhlah kalau 60.000 lah, kono kita mau menang lah, 60.000 target. 60.000 Pakcik kali RM50 berapa? Coba kamu tekan. Berapa? 3 juta Pakcik. Di mana saya mau curi? Saya bagi tahu dengan orang terus terang, boleh saya bagi kamu, tapi kita buat perjanjian. Kamu undi saya dulu lah. Tapi kita buat perjanjian. PRU ke-17, saya janji sama kamu. Apa orang kasih, saya double up. Tapi perjanjian ada. Apa perjanjian dia? Izinkan saya mencuri. Kamu benar saya mencuri, 4 tahun saya tidak turun, saya kumpul duit. Pilihan raya saya turun, macam si Abu. Berapa dia bagi, saya bagi. Itu boleh. Tapi kalau kamu minta saya kasih RM50 satu orang, 60.000 orang, kalaupun saya target 60.000 SIM, mana saya mau cari Betul ke tidak? Tapi saya berdiri atas prinsip karena memperjuangkan masa depan anak cucu kita. Saya ditawarkan puluhan juta, kalau saya ambil juta-juta yang diantar ke rumah saya, tuan-tuan, mungkin saya mampu bagi. Tapi bukan sudah saya logo warisan itu musim. Sebab saya sudah melompat. Betul ke tidak? Sebab itulah orang-orang yang melompat ini, besok ada duit, jangan kamu hairan. Masa dalam warisan dia tidak ada. Luar warisan tiba-tiba ada duit. Nah, daripada mana itu? Agak-agak. Itu saya cakap, boleh kita buat perjanjian. Kali ini kamu undi warisan. Kalau kamu mau macam itu, tapi itu jalan kekal macam bulan, air masin, Lisa, undi kamu warisan. Tapi perjanjian, selepas kami menang, 4 tahun kami tidak keluar. Siapa kau duduk, kau pergi KL, kau cari projek, kau cari duit, kau simpan kau punya duit. Jambatan jatuh, YB, kau jangan begini, kasih biar dia. Tunggu 4 tahun dekat pilihan raya, duit sudah banyak, baru kita kasih. Kasih. Apa masalahmu? Tangki 2 saya kasih. Kau SIM, apa kau mau? Saya mau minta 10 zinc, 20 saya kasih kau SIM. Zinc, kau apa kau mau? Boleh, tapi 4 tahun kami tidak keluar. Itukah pemimpin kamu mau? Tidak. Itukah kerajaan yang kami mau? Tidak. Jadi sebab itu tuan-tuan, itu yang saya sedih. Kadang-kadang orang kita mengundi, begitulah. Setengah mati kita punya kerja, hari-hari tidak bermusim, kasih tunjuk. And yet kita dikorbankan. Kenapa? Tiada duit. Nah jadi tanya diri kita, sebelum saya akhiri, sebelum kita buka, mungkin ada pertanyaan daripada tuan-tuan. Pengakhiran kepada ucapan saya, anak-anak muda yang ada, tanya diri kita. Tanya diri kita, kemana negeri kita mau bawa? Tanya diri kita, adakah kita berani untuk keluar daripada zon selesa? Tanya diri kita, sanggupkah kita berkorban sekelumit? Kita tidak minta duit, tuan-tuan. Kami berbelanja datang pergi sini nih, sendiri pun. Biasa pal tong-tong sama kawan-kawan. InsyaAllah nanti saya ikut juga tong lah. Saya tidak bagus juga, saya datang. Saya tidak tong, saya ikut juga tong-tong. Sebab kenapa kita tidak punya kemampuan, tuan-tuan? Hari ini kita berjual wadah perjuangan ini, kita jual wadah perjuangan ini untuk masa depan anak cucu kita. Saya boleh memilih untuk senang anak saya sekolah. Saya pun ada anak sekolah juga, ada juga utang. Tapi setidak-tidaknya saya masih berdiri di sini bersama tuan-tuan hatta saya sanggup kehilangan wakil rakyat saya untuk memperjuangkan untuk nasib masa depan anak cucu kita. Sebab kenapa? Saya sudah tidak boleh menerima hakikat negeri yang begini kaya, tapi kita miskin. Wahibihana saya bawa pergi Kota Kinabalu baru-baru ini. Sebelum inilah saya pernah bawa dia. Saya bawa dia jalan. Dia pergi Kundasang. Jalan. Kamu tahu apa dia cakap dengan saya? Wah Aziz, you guys punya highway ya? Macam jalan kampung. Saya bilang itulah highway kami YB. Daripada KK ke Kundasang, itulah highway kami. Wah, itu macam jalan kampung. Macam jalan masuk kampung saja. Dan inilah Sabah kita. Inilah Sabah tuan-tuan. Yang sudah berlarutan hampir 60 tahun. Dan tidak akan berubah ini. Percaya cakap saya, tidak akan berubah. Pakcik, Sim, trust me, it will not change. Kalau kita tidak ubah, tidak ada iltizam, keberanian untuk mengubah, jangan tanya
Datuk Najib kah, Datuk Zahid kah, Datuk Sri Anwar kah? Jangan tanya, jangan salahkan mereka. It is our wrongdoing. Kita punya kesilapan sebab kita yang mau keadaan ini berterusan seumpama ini. Jadi pilihan di tangan tuan-tuan, pilihan di tangan rakyat kita, dan saya harap akar-akar umbi kita yang ada di sini, ketua-ketua cawangan, terima kasih banyak-banyak yang tidak terhingga. Karena sudi mendukung dan terus mempertahankan perjuangan parti warisan. Karena insya Allah, moga-moga akan timbul kesedaran dalam hati rakyat negeri Sabah, akan timbul kesedaran rakyat negeri Sabah bahawa sudah sampai masa dan ketikanya untuk Sabah bertindak macam Sarawak. Ada orang tanya, apa sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim mau si Haji Ji? Jangan salahkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kenapa dia pertahankan si Haji Ji? Saya mau beritahu kamu hari ini. Kalau saya pun Anwar Ibrahim, saya akan pilih si Haji Ji over Datuk Syafiq. Kalau saya Datuk Seri Anwar, YB, saya pilih Datuk Haji Ji. I'm so sorry. Saya pernah cakap dengan Datuk Syafiq ini. Datuk Seri, jangan salahkan Anwar. Because kita yang pilih. Orang Sabah yang memilih begitu. Sebab apa dia mau Haji Ji? Sebab Anwar Ibrahim ataupun pemimpin daripada Kuala Lumpur, mereka tidak akan mau satu lagi Abang Jo timbul di Sabah. Memilih Datuk Syafiq sebagai Ketua Menteri akan wujud satu lagi Abang Jo macam di Sarawak ada di Sabah. Kamu rasa senang untuk mereka? Tidak. Jadi kalau kamu Anwar Ibrahim, kamu mau Abang Johari ada di Sabah? Jadi makanya baik untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim, jangan salahkan dia. PH bekerja sama dengan GPH, GRS, jangan salahkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab dia presiden parti dia. Dia berasal daripada sana sebagai Perdana Menteri, dia mau satu orang Ketua Menteri yang dia cakap, Haji Ji, kau duduk Datuk Seri. Haji Ji, kau berdiri. Okey, Datuk Seri. Itu yang mereka mau. Meletakkan Datuk Seri Syafi'i di situ, percayalah cakap saya, akan menimbulkan sakit kepalanya. Karena kalau Abang Johari di Sarawak dia tidak boleh kontrol, kalau Syafi'i di Sabah, percayalah kamu cakap saya, susah untuk dia. Sebab itulah menerima kita hakikat, setidak-tidaknya apa yang saya mau kamu tahu, bahwa mereka sedar bahwa presiden parti kamu bukanlah seseorang yang mampu dijual beli prinsip dan juga pendirian mereka. Pada Anwar, Haji Ji yang terbaik. Persoalan dia, adakah orang Sabah merasakan Haji Ji adalah yang terbaik untuk Sabah? Jawaban di tangan tuan-tuan. Jadi maka dengan itu saya ini ucapan saya dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bukalah. Kalau ada soalan untuk dua YB ini pun ataupun Nur Faiza kah, bolehlah kita buka supaya ada percambahan, pertukar-tukaran pandangan ataupun mesej yang tuan-tuan ingin kita sampaikan kepada pucuk pimpinan. Kita bukalah. So biarlah kalau boleh ini kita jangan kasih live lah. Jangan kasih live. Jangan live. Kalau ada persoalan ataupun ada pandangan ataupun ada nasihat yang tuan-tuan ingin berikan kepada kita, insya-Allah kita